temps, las orquidèas an pivelat los òmes. Presents dins los diferents mites e mitologias de fòrça pòbles, los orquís, especialament emb lors dos malurós bulbes en forma de colhon, an atisat de nombrosas desiranças. Aquela curiositat anatomica resulta de la transformacion de las raices en tubercules o pseudotubercules a quitament balhat lo nom a la familha Orchidaceae e al genre Orchis, que vòl dire colhon en grèc. La teoria de la signatura a fach creire als ancians qu'aquesta planta èra lo simbòl de la poténcia masculina e de la fertilitat. Plini la conselhava coma fòrt afrodisiac, mentre que Dioscoride prepausava la consomacion del bulbe cuèch coma los inhons. Rapòrta tanben que la femna de Tessalia balhava a beure a lors òmes un bulbe de l'orquís de l'annada, lo mai gròs, mesclat al lach de cabra per lo tornar mai viril. Conta tanben que lo gròs bulbe minjat per l'òme l'ajudarà a engendrar un dròlle, mentre que lo mai petit, consomat per la femna, li balharà una dròlla. Aqueste extrach es l'introduccion, es un bocin de l'introduccion del libre. En fach, es la pòrta per dintrar dins lo libre e dins l'ambient, dins l'atmosfèra del libre. E que dona sur doas partidas dins lo libre. I a una partida mai generala que presenta coma, cossí far per reconéisser las orquidèas, cossí far per comprene coma creisson, coma se desvolopan, e tanben per comprene perqué las granas an besonh d'un fonge per germenar, per grelhar. E après, i a una segonda partida que tracta de cada orquidèa, de cada espècia qu'ai trobat dins lo mitan. E qu'es un pauc coma una ficha d'identitat. I a lo nom, lo nom en occitan, lo nom en francés, lo nom en latin, lo nom scientific, e tanben dona, quand pòdi, i a de còps que pòdi pas, quand pòdi, doni tanben l'etimologia de nom, perque conéisser l'etimologia, quò vòl dire conéisser un pauc mai l'istòria de l'orquidèa. E après, doni una descripcion de l'orquidèa. Cossí far per la reconéisser? Tot lo critèri de reconeissença, vesèm. E après, doni tanben lo luòc onte podèm la trobar, aquò es mai important tanben. E tanben dins lo libre, i a quauquarren que disi pas dubèrtament, mas qu'es sosentendut, vòli montrar que, per exemple, prenem lo cas de l'ofrís. Los ofrís son capables de semblar a un insècte. Son capables de fabricar la feromòna de la femèla de l'insècte. Aquò es extraordinari. Donc, coma nosautres avèm una consciéncia, coma nosautres avèm una pensada, coma nosautres avèm un èime, tot aquò va s'arrestar quand nos morissèm, quò exista pus. Donc, aquò es ligat a la vida. E me disi que se las orquidèas, probable que darrièr la vida, i a quauquarren mai. Belèu quicòm com una consciéncia vegetala o sabi pas, quauquarren mai. E aquò me preocupa un pauc e me tafura un pauc. Veiquí çò que pòdi dire sul libre de las orquidèas. L'occitan ei pas ma lenga naturala, ma lenga mairala. L'ai apresa, l'ai auvit parlar, mas l'ai apresa. E quand ma femna a començat a decidir, decidiguère de vraiment, de vertadièrament aprene l'occitan, ben, ieu m'i sei mis. E puèi me sei dit, belèu que ieu sei pas un vertadièr escrivan, sei pas un poèta. Donc me sei dit, belèu que pòdi portar ma pèira tanben a l'edifici de la salvagarda de la lenga, en escrivent en occitan, tot simplament, en escrivent en occitan, perque de libres francés de plantas e de tot aquò, non, ne manca pas. Donc ai causit aquela lenga. E puèi, ua autra causa, tròbe que la lenga occitana, per parlar de flors, per exemple, lo mot flor, qu'ei pas la mema causa quand lo dise ieu en occitan que quand lo dise en francés, la fleur, que sona pas bien. E puèi, quand dise la flor, que rima emb amor, ieu, qu'ei una autra lenga per dire la causa. Ai fach un libre sur los arbres. Mas los arbres e los arbrions de Causse del Perigòrd, perque tots los arbres que fasián bèlcòp. E donc, ai fach un libre, e pense que serà editat en 2018 o belèu en 2019, sabi pas exactament. Mas Novelum es d'acòrdi per l'editar, e là comenci a trabalhar dessús e tot. Vequí.